Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat semua, pada video kali ini saya akan membagikan situasi dan kondisi di stasiun kereta api Gubeng. Mudah-mudahan video ini bermanfaat. Bagi seluruh petugas yang mohon untuk mempersiapkan diri. Kereta api Kabupaten Johor di Jalan 2 siap berangkat. Selanjutnya kami informasikan yang sampai ke dalam berasanya di jalur 6 adalah kereta api Arga Semeru dengan tujuan ke arah stasiun Gambir. Bagi seluruh penumpang kereta api Arga Semeru, kami persilakan Anda untuk masuk ke dalam kereta di jalur 6. Informasi waktu tunggu kurang lebih 5 menit. Aku di stasiun. Beli nasi sampai Ya, lebih kurang sekarang Jalurin nomornya kok ambil